Sung thanayo Nogendro Jomatia by Sisak, Hakor wishing in a Horvashidi, Tungnuk noti, Zeman mati, Siri Neleka, Enke, Sungtabo, Tunuk Nibisingono, Koroksa Tongurung, Hatai Hini Tungo, Bini Tongurung no nine eleno, Tamnika Enke, A Tungnugo Bononosung, Tungurung Kotorne, Savimano. Enke Farisung, Hatani Tongurung no nine eleno. Nogendro Jomatia sirisitini simino rugui paijak tongmung kesamrokni bero kisamisa tomung sitra tongmung munak tei soi simung bai gothokjakya tomung rokno sajakya abutui tongmung kusum rokno komorui thangtung abono bini naimung hakor bisini nokhor sidi thungnuko a kokno no sana naikha a thungnukni thungurung kotorungkha hatai mungoi soi simungni raidaromoi tongnai sikla khoroksa a hataino bini bukha naimatui munakni chumui husaui sal ketalni tongmung ketalni lamao telangna bagui yagromoi sanai borok thungnugo rijakmatui sijakha hatai haduk kolok kamini borok buphani mung kwchak jela bisi kholpesa swkang bo bufa song bai baksa ha kahamo thangpuro buma bufa song mungsa accident kotoro klai thui thangka bono bo kamini lukurok thikha nahinai bukhao song laikha baksa ba kwchak jelani a sajla chaslok sano sahebjuk khoroksa tlangui thangka hinai khnabayo inke ang norno hataini tongurung saoi tongman bisingono ang sao norno norok o thungnuk no kaham ke poriwinadi kaham ke poriwinai ang gangke mungsa bujiglak osaijuk bai sungjagui a samani tongo samani kokungkha je ageo sraifru bufa songbai ha kahamo thangpuro ha kaham bolde jung tirthorok thango afairok khane da bai abo inke a jorao bo bufa songbai sraifru tlangjak thangmani phiaba kaisa accident ongoi thuikya inke joto thuikya kamini borrok ngangkai o hataino bo thuikana hanai bi kha thongtong kha songoi tongmani phiaba osaijuk o hatai bun kamio phaimani ulo osaijuk sungpuru ngangkai saka hatai je bono sahebjuk tlang thangnai ifai chungte naileno ortam thungnung ni line tongo ani rijakma mung mountain abo bo osaijuk no sawi khnari mani hatai ani rijakma mung mountain asol mung hingkai nichols hatai sao hatai saka tongnai ni busa hnai bono mountain rijago tabukni jora ketalni boyar manjak hatai bai chung puila sinne layo pen shirt kanui yago bag khungsa tui bini kami kesam rutugui saisung sakaisa phaimani jorao gotui thangjak mungsa sugo chung tongmung daloi nugo mungsa tongmung hamya te mungsa kaham arobo ahaino mungsa tongmung munak kosom kusuk bai kholojak te mungsa ki tomung kaham soi simungni lama ketal bai gothokjak a tomung munakni adong ungkha osaiti tomung kahamni adong ungkha hatai borok munisuni hoda hamyao thangya kaham bukhano yafri seo a thungnugo hamarini lamao yafri serinai ungkha hatai abohai abaino on o thungnukni hero ungnani bebak gurung hataini tongmungo nukjago aro hatai ni samung mungthamni kok chungmankha mungsa lekhapora phurungnani te mungsa ongkha soi simungni lama romoi lumkhai sakai bithi raithi charihui lukuno muthangnani tei hodao
rugui faijak monak wansuk mungni lama rumui hamya saya ungkai sekal mutai hinlayawi tai rilai rokno rosawi khibui khorni lama himrinani a samung mungtham bono bini yapai kumunni phunukmani phunukka bo phame bai baksano kebeng mung kubangma bono kebeng nai naikha osayungkha a kebeng mungni ojama bo bini raida romoi borok kubang mano hataini mungui kokya kok chongui sasawoi lukuni thani bono haimya swnamkha bemar ungkhai mutai marinai sekal rokno wak tok thari mutai rikhai hamya abutui tisai bo hataini samung hamya busu ungui bachakha tei hodani lukurokno busu khlai tisaka phiaba hataini hodani a busu kiriwui baithangni wansuk kahamno chariwui tisana bagui changori khawi saisungno himna nango bithi birai chakhai busago kebelungo busakni phan thango abutui nangnungya kokbo afuru salaijakma tongo malaria bemar manjagui kului tongfuru hatai bai bithi chanani kok sajakfuru kormoti samani tongo bithi bori chakhe deherni phan thango tangna tuina manya khao boni bagui chaya hino haifano hathai kamio malaria bemar manui khoroksa khai kubangma borokno thuimani nugui tongui manjakya kumila hatini bithi bori tubui lukurokno mansak mwthangna chaitugo lekha porani kokto tongono kamio rungno kurui bai kebo phano porinai kwrui abo bai sikla sikli rokni bisingo chuwak lomma nukjakha borokni mokol tusumui huchai reui sal kwtalni lama phunukna bagui bo sikla rokno saka porina suina mankhe gyan pasao gyan borokno sisaruna bagui ang nirokno phurungna hino aro chung kisa misa jomatia kokrokbo nukjago tangai hingkhe suinai ungkha khoroksa jomatia hodani borok aboni bagui bini simung rogo kisa misa jomatia dialect rok thango hingkhe aboni pore nugo aborok hatai thungurung kotor khoroksa khlaina tongmani samung tangui phunukka siklarokni bukao pohorni boyar sibrina samung tangui bo borokni mokol tusumui huka borokno kebeng mungni bisingtwi phano usiribui lekha pora surungnani bukha warikha munak tongmung muthagrina chango khawi rijak a hatai no kami ni rukhlaina rohona bagui osai kok kubangma saka bithi borai charioi kormoti no kulum hamrima yagulo bo chokdrin thani thangui hatai no sejawi kha omutiki sakno samung riukhe nusaju kormoti no swnammani si hatai hinjaknai chlasa khe mungnana nai tongo a chlasa no tamo khainani khaibaidi phiaba obutui hejamung koksilchamung methipino hatai salsa kuplai ungkha bini samung kotorni tei thaisa samung ungkha osoi swkal chongjagui butharna hinui romoi tubujak burui khorok burui no mwthangmani samung tiyari o khiklaiwi butharjak baikhamung khajuti bilaiti tei randijukma munak tisong phiaba paithago hatai no bolai ochai masaka borok juda borok hai khorok busukto na thungnukni pai jorao ochai tebo saka himdi ba naithok tima
chung ukulogo kwlaiwi tongroklaika aro no hatai ni kwplai ongo nugya sigya mokol tusumui siljakno bo pohor ni munak phunukka hoda raidani tomung gurung munak puiturokni yakni segui tubukha kukubui ni bokho o thungnugo thungurung kotor ni bisingo bini samungno chariwi tlangkha bai.